Агәаҭарақәа хацыркын Афон Ҿыц амшын аҭаларҭатә ҭыԥқәа ргәаҭарала. Аиҳабы дымҩахыҵит Афон Ҿыц анапхгара ашҟа, иахьатәи аамҭазын амшын аҭалара иахьынӡазыхиоу иалацәажәеит. Ашәарҭадара ахылаԥшра даара имариаӡам. Избан акәзар, атехника аганахьала зегьы ааҳхәахьеит. Лодка ҳамоуп, маиак ҳамоуп, ауаҩԥсы дахықәгыло дыхԥшуа, аха ауаҩԥсы ус зуа аӡәгьы дҳамаӡам. Аԥшаҳәа аҭыԥ еиҿкаауп ишахәҭоу еиԥш, ацхыраара ҟазҵо дзырманшәалаша амыругақәа рыла. Иахьатәи аамҭазы ҩыџьа аусзуҩцәа рымоуп, ашьыжь инаркны амшын аҿықә хылаԥшра азҭо, аха аусзуҩцәа рзымхара ыҟоуп. Уажә изласаҳауа ала, 100 метрак иахәҭоуп аӡәы-ҩыџьа аус руеит ҳәа, 100 метрак апляж. 100 метрак апляж аӡәы-ҩыџьа аус руазар, ара километрак апляж ыҟоуп, ари ахыԥхьаӡара 22-нӡа инеиуеит. Убри даара имариаӡам зынӡас. Ара ҩыџьа хҩык ҳзыԥшаауама изахәҭоу еиԥш, 22-к абаҳԥшаауа? Даара ицәгьоуп. Аҟәрышь ираҳҭо дара рзы имаҷхеит, нас аҿар инаҳго рызегьы пату ақәҵаны аус рзымуа иналагеит, џьоукы аусура иамҳхит, уигьы ҟалахьеит. Агәаҭарақәа ирыцҵо имҩахыҵын Гәдоуҭа араион ахадара ашҟа, ара амшын ҭаларатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаны ахылаԥшра ахьеиҿкаам азы аус аӡбарҭа иаҭоуп, амшын аԥшаҳәа аӡҭалара ахьыҟало иааидкыланы 3000 метра инаӡоит, аха ишахәҭоу еиԥш еиқәыршәаӡам. Араҟагьы иӡбатәу зҵаара хадоуп ацхыраара ҟазҵо аусзуҩцәа рыԥшаара. Зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра агәаҭарақәа ирыцырҵеит Пицунда акурорт аҟны. Ишыжәдыруа еиԥш, акурорт Пицунда есышықәса нас Аԥсны иқәынхо ауаажәлар зегьы абри иааиуа акурортный сезон ҳәа изышьҭоу рызегьы изыԥшуп. Ҳаргьы уи, сгәы иаанагоит, иахьатәи амш азыҳәан ҳҽеибыҭаны аусура ҳалагахьеит, аусуцәагьы аусура иалагахьеит, насгьы еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥаҳгоит. Иуԥылоит аҭыԥқәа амшын аҭалара ахьамуа, аӡеилагьежьра ахьамоу, уаҟа аҽыкәабара шыҟамло уеилзыркаауа адыргақәа гылоуп. Гагра араион амшын аԥшаҳәа аҟны акәзар, мҽхакы ҭбаала аусурақәа хацдыркхьеит аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара зларацәоу ала. Иӡааҟәрыло ацхыраара иҭаразын иахәҭоу ихымԥадатәиу аусқәа зегь еиқәшәоуп. Гагра араион, хымԥада, иазыԥшуп имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа иаҳзаараны иҟоу. Уи аганахьала ашәарҭадара зегь раԥхьаӡа приоритетны иҳамоуп, хымԥада, Гагра араион ахадареи, иара убас нас уи инақәыршәаны знапы алакуз зегьы аусзуҩцәеи аотделқәеи убри нас ҳхы азышьҭны инаҳагӡоит, убри аҟнытә агәра ганы ҳаҟоуп, нас уажә иҟаҵатәу апроцессқәа инагӡатәу иҵегь ыҟоуп, аха уи нас иашаны ишаҭаху ҳхы азышьҭны инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп амшын аԥшаҳәа иазааигәан игылоу асасааирҭақәа ирыҵаркуа амшын аҿықәқәа аиҳабацәа рнапаҵаҟа ишыҟоу, ашәарҭара ҟамларазын аҭакԥхықәра дара ишрыду, араион анапхгара убарҭгьы хылаԥшра рзыруеит. Агәаҭарақәа зегь анхыркәшаха ашьҭахь зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аусбарҭа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа аихшьаала ҟаиҵеит, еиқәшәоу зегьы ахәшьара риҭеит. Афон Ҿыц, атәы ҳҳәозар, ақалақь ахәҭақәа рҟынтәи аԥсеиқәырхаҩцәа рымоуп, аха макьана идырҵаӡам ишахәҭоу иҟарҵаша. Егьырҭ араионқәа уажә Пицундеи акурорти зегьы ишахәҭоу ирымоуп. Ақалақь Гәдоуҭа аԥсеиқәырхаҩцәа рымаӡам, убри азын иазыхиаӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Гагра ақалақь атәы ҳҳәозар, уажәы дара уажәы раионқәа цыԥхьаӡа ирымоуп арендала измоу апляжқәа. Убырҭ арендала измоу зегьы иазыхиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Дара аԥсеиқәырхаҩцәагьы рымоуп, аха аԥсеиқәырхаҩцәа уажәы аҵарахьы ирышьҭыртә алшара рымоуп. Аҵарагьы иахьырышьҭуа Аҟәа иҟоуп афирма аҵара иахьырҵо. Уа иаздырхиоит аԥсеиқәырхаҩцәа. Абас иахьала нас абарҭ ақалақьқәа зегьы еиҿаҳкааит агәаҭарақәа, шьҭарнахыс иахьа инаркны егьырҭ ақалақьқәагьы ргәаҭара ҳалагоит. Агәаҭарақәа, ахылаԥшра ҷыдақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵалахоит, амшын ҭалара аамҭа ыҟанаҵ лассы-ласс аԥшаҳәақәа ирҭаалоит аилагарақәа раԥырҟәҟәааразын, аԥҟарақәа ирықәымныҟәо ахараԥса дыршәалахоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.